Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалланӑ ӗҫ-пуҫ кӑрлач уйӑхӗнченех пуҫланчӗ. Пичет кунӗнче Чӑваш Енре «Медиавзлет» регионсем хушшинчи пӗрремӗш фестиваль пуҫланчӗ. Ачасемпе ҫамрӑксен проектсен тупӑшӑвне 9-17 ҫулхи яш-кӗрӗм пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗччен хутшӑнма пултарать. Кӗҫнерни кун вара республикӑри ачасен 100 ытла массӑллӑ информаци хатӗрӗсен пухӑвӗ иртрӗ. Ҫамрӑк калем ӑстисем «Эткер» центрта пухӑнчӗҫ, тӗрлӗ ӑсталӑх лаҫҫине хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енри кашни шкултах пичет кӑларӑмӗ пур. Хаҫатсене шкулта вӗренекенсемех кӑларса пыраҫҫӗ. Ку ачасене ҫынсемпе хутшӑнма вӗрентет, ҫырас ӑсталӑха туптама пулӑшать, тавра курӑма ӳстерет. Пирӗн хаҫат «Шкул вӑхӑчӗ» ятлӑ. Вӑл 2007 ҫултанпа тухать. Эпир хаҫатра шкул хыпарӗсем ҫинчен, пултаруллӑ ачасемпе вӗрентекенсем ҫинчен ҫыратпӑр. Малтан ыйтусем ҫыратӑп, кайран вӗрентекене кӑтартатӑп, кайран интервью илетӗп. Милена Шуляева 7-мӗш класра вӗренет. Хальлӗхе вӑл корреспондент ӗҫне пурнӑҫлать. Патӑрьелти иккӗмӗш шкулта вӗренекен Аэлита Лагунова вара хаҫатӑн тӗп редакторӗ шутланать. Шкул сассине 10-мӗш класс хӗрачи хӑех йӗркелесе пырать. Пирӗн шкулта «Медиацентр» кружок ӗҫлесе тӑрать. Ӑна пирӗн Иванова Марина Ивановна ертсе пырать. Вӑл пирӗн ӗҫсене кашнийӗшне валеҫсе парать. Эпир унпа иккӗн ӗҫлетпӗр, информаци пуҫтаратпӑр. Кашни ачан хӑйӗн ӗҫӗ пур. Пӗри статья ҫырать, тепри интервью илет. Кӑрлач уйӑхӗнче Патӑрьелсен хаҫат тухнӑ. Ӑна вӗсем волонтерсене тата Ҫӗнӗ ҫул уявне халалланӑ. Шкулсенче халӗ хаҫат кӑларасси кӑна мар, камерӑпа ӳкересси те аталанса пырать. Малтан пирӗн шкулта хаҫат кӑларнӑ. Халь эпир видео енӗпе нумайрах ӗҫлетпӗр. Шкулта мӗн пулса иртет, ҫавна эпир ӳкеретпӗр, сайт ҫине кӑларатпӑр. Шкул хаҫачӗсене кӑларни, ӳкерни пулас профессие суйласа илме те пулӑшать. Пысӑк ҫитӗнӳсем пӗчӗк ӗҫренех пуҫланаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – ӑна чунтан пурнӑҫламалла. Кашни ачанах хаҫатра ҫырма ирӗк паратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн кашнин хӑйӗн калемне хаҫатра курас килет. Ҫавӑнпа та эпир ытларах ӗнтӗ пултаруллӑ ачасем ҫинчен ҫыратпӑр. Вӗсенчен тӗслӗх илсе малалла кайма пултарччӑр тетпӗр. Кайран ӗнтӗ ҫак ачасенех эпир пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче пысӑк ҫынсем пулнине куратпӑр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев.